Dong santok. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mencoba ngurak belut di malam hari. Ya sobat, tanpa banyak basa-basi, ini spotnya. Untuk kawan-kawan atau sobat-sobat yang menemukan channel ini, tolong di like, di subscribe. Bila mana ada pertanyaan, boleh ajukan pertanyaan di kolom komentar. Ya, tanpa banyak basa-basi, yuk kita langsung aja ke spot. Teman-teman udah mulai mencari-cari lubangnya. Amplop gajian, orengan duit, orengan mau rekan. Jadi ikan mana itu rekan? Angin. Belut, sedap. Jalan. Siapkan dulu. Ya. Lupa bawa umpannya, cacing. Jadi teman kita pulang dulu. Yuk. Buat ngambil umpan cacingnya. Jangan lupa subrek. Ayo nukali itu nukali yuk. Tuh. Pokoknya mano menang tela beda sorot. Oh. Ini Bapak Caming nih. Kemarin itu kita di mana sih, Mister? Iya, di sekitaran sini kemarin pas nyurpai itu. Sementara teman kita sudah ke sono, beda arah. Kintar. Kalau ada tarikan langsung. Dadah, Mingga. Mocel. Ih, bener, nongol dulu, nak. Ayah. Oh, di situ ya. Oh, tar. Naik ya. Iya, pelan aja, pelan. Biar keluar belutnya dong. Ya gitu. Nah, terus lalaga biar keluar. Aduh, ya dong santok. Nah, ih, ya awing. Ayah, hah? Ayah, itu karak ditendon langsung disantok. Lumayan segede curug. Juru kau rai. Tah, iya tah, urus tah. Hah? Ayah hiji. Mana? Tah, liang ngetah. Berita Mana sih? minta 5 uni. Kiki mau ngolik nak. Kayak nongol tak? Nah, nongol tah. Oh. Tah. Kan? Kaget tuh, nak kuah murah.
Jalur dah mana Pak? Oh tadi ke iya. Betot. Udah dicangkolkan deh. Hajar Batu karena batu. Setrek. Ya, segede gitu. lumayan nih. Rata-rata segede gitu. Segede gitu yang menang 20 makanya. Trek. Ekspedisi malam, ngurak belut malam. Ini saya. Wah, payah yang mau master ongko. Ya, bagus yang tengahkan. Lanjut lagi. Oh, biar kerja nyurpai nongol. Ya giliran ka dia kuari diteangkeun dak di konten arah tuh. Coba ambilnya nanti celupin lagi. Tuh keluar. Tuh keluar. Tuh aku buat. Oh, Listrik enak. trek. Digoreng. Oh, goreng manis aja bacur. Batur lapar. Ngerokok. Pakai main SEO, Pak. SEO. SEO jadi pencariannya pakai judul. Yang nobar jam tayang. Hiji channel 2 jam. Saya maya grup nak. Gede. Ih, Pasti dah. asli. Tak babon mampu. Ayo, Met. Terus mana langsung ya. Pulang lagi ya. Betot. Udah tadi nongol. Nongol. Dia kena jempol mah. Padang nak. Udah itu. Berapa? Ada ayam hari. Berang deh. Kebaltin situ, pusing di bawah aja tuh, mati. Deui nyeun deui. Haingnya nu nyeun. Oh ya, ini kalau gini. Apa? Tuh jam tayangnya jam sekian berarti Mister. Udah kan? Nah, yang itu kencang dah. Aduh. gitu, Pak. Ini masa nama keyup mana? Oh iya. Oh tuh. Iya, Oh. Asana mah. itu rarasaannya lah, karasanya mah belut jeung keuyeub mah. Keyup mana ngatrek-tek sana. Truk-truknya. Oh. Karena awan belut lain. Tapi langsung diedit apa langsung Diedit. edit dulu? Mulai Parut kan? Ya, baru ya. Oh, keyup ngatrek-tekan. Tertekan. Terus bae kau mah. Geus tuan crab. Oh, pakai iya, Pak, playlist. Jadi view-na playlist tapi Cepet nontonnya pakai shot doang. Karena kita nontonnya oma shot mah teu asup kana jam tayang. asik ya. Teu asup. Mana kudu 3 juta view. Namun super tank, namun monetna 10 juta view. Iya mau ngomongnya tuh pada Namun monetna 5.000 nya, minimal ngomongnya 4.000. SM mengejar jam tayang monet. secara video-video artis.
Ini belah dia liang dah. Terak-tekan. Hah? Oh, Sawan oh, keluar tadi. itu. Tuh kan tekan. Ah, oh. Kayaknya. Encan. Tarik satik. Betul. Ayo tarik. Kalau kayak gini lagi. Kencang ya. Ayo meureun cacing mah. Ayah. Babon. Anak-anak. Jelas. Jelas sedikit. Aduh, yang mau naon belut jarami, Ming. Beraku nu nyekel kamera bae nu menik manggihan liang euy. Yo liang yo. Menang tuh. Aya Makan tuh. Lanjut. Oh, bungkus. Makan tuh. Tarik makan. Gunung juga kok. Beri. Sasa. Perburuan hari ini merak bulat di malam hari. Kawasan matahari dapat 2. Nih, bulutnya nih. Salam satu hobi, jangan lupa subscribe. Pindah lokasi, sekalian pulang. Pokoknya mas kalau atau kita dia. Bukan keluar. Apa ini? Gitu lah tuh. Kedeng duluan. Ide. Ya, ini kan. Nah, yang nunggu agak tinggi ngarang. Gitu dong. Nih, ngomong lagi. Kayak nongol deh ya mana. Ya, mau buruk kan bilang. Ngis diurakan. Itu ada kalau buruk kan malah peluyuk.